Mary? This is weird. I'm Jeanette. Ela, amor for you. Ajde, reci mi što je ljubav. Sranje. Thank you. Ne, Anđe. Pravi je pač pravi za določen trenutek, dokler ne pride spet tisti drugi pravi. Co láska, drahošku? Izvinite što smijete. Ej, jel bi ti igrala u filmu, jednom niskobudžetnom filmu? Tomaš, midva bova zdaj cimra. Valentina! Pogledaj se, kokain ti iz ušiju. Kako? Čime ja sve znam. On je rekao. Ajde, daj odgovor. Pravo su izvinice. Pobit ću sve one kurve iz kluba. Ako mi sutra dođe.